wszystko, co nas łączy. Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Dzień dobry, szanowni słuchacze Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Zapraszam na drugą część audycji Okienko Liryczne, którego gościem jest Anna Pozlewicz, wykonawczyni romansów i poezji śpiewanej, wilnianka z urodzenia, absolwentka Uniwersytetu Wileńskiego, studentka Akademii Pomorskiej w Słupsku. Zaśpiewam dla Państwa Moja matko, ja wiem. W ogóle dowiedziałam się, że to jest ukraińska piosenka, chociaż Polacy wszyscy mówią, że to jest polska piosenka. Natomiast jeszcze pochwalę się, bo z tą piosenką akurat i z piosenką Mała błękitna chusteczka na festiwalu w 2014 roku w Mrągowie śpiewałam właśnie te piosenki, bo to był festiwal patriotycznej piosenki i zdobyłam tam drugie miejsce. Byłam zdziwiona, bo mam w domu puchar i nie jeden właśnie z tego konkursu, gdzie tą piosenkę cała sala mi podśpiewała, bo naprawdę wszystkich dotknęła. Ktoś mi powiedział, że dobrze, że jak ty sobie jeszcze komponujesz, to możesz sobie zwalniać czy przyspieszyć. I ja się cieszę bardzo, że ja to wszystko mogę robić, bo to jest naprawdę bardzo fajne, bo owszem, z zespołem jest trochę inaczej, bo na przykład moją piosenkę pani Monika Zytkę, nasz artystyczny dyrektor, przełożyła, zaaranżowała moją muzykę nic dwa razy. Ja śpiewam z naszą orkiestrą i cieszyłam się bardzo. Miałam inne wrażenia, bo z orkiestrą zupełnie inaczej śpiewa się, ale cieszyłam się, że mogę śpiewać właśnie swoją piosenkę zaaranżowaną przez naprawdę bardzo fajną artystkę, kompozytor, profesor, dyrektor instytutu, teraz już artystyczny dyrektor. I naprawdę mogę powiedzieć, że te bycie w Polsce daje wiele mi nowych doznań, które naprawdę tutaj nie poznałam, nie wiedziałabym nawet. Wilno jest zupełnie inna, a tam mogę otworzyć się inaczej. Moja matko, ja wiem, tyleś nocy nie spałaś, gdy opuszczał mój dom, aby iść w obcy świat. Szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie wzorzysty jak kwiat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie wzorzysty. Barwny jak kwiat, na nim kwitną do dziś tulipany i wiśnie. Żywa jest kwiatu śpiew słowika wśród bzów i jedyny na świecie. Wszystko kochane, twe oczy są tu i jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko kochane, błękitne twe oczy są tu, gdy mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, w szumie krzewów i traw wspomnę te dawne dni. Na zwalonym przez burzę starym pniu lniany ręcznik rozwinę.
ja, ty noce nie dospala i wodila mnie u pola kraj sela i w drogu daleku ty mnie na zori prowodzala i różnik wyszywany na szczęście дала і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала і рушник вишиваний на щастя на долю дала Jeszcze jedna piosenka popularna, która była w ogóle w Polsce i jest, bardzo lubią Polacy, polskie kwiaty. Śpiewać obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczęce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu czyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i domaczyny chrąg, przynieść zielonych łąk rozkwitłe bąki. Kaczęce i maki pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły czyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewać i obcy wiatr, tułaczy los cięgna, chęć gdzieś po świecie, zabierz ze sobą w świat, zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik. Weź z tą piosenką bukiecik kwiatów, stokrotek, fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły
Polska. Muszę powiedzieć, że te piosenki tak naprawdę na początku, gdy wyjechałam w 2010 roku, ja nawet nie mogłam śpiewać tych wszystkich takich patriotycznych. Co do prawdy, moją taką kasetę, którą odtwarzałam, naszych Wilniuków, Kazików, i słuchałam nagranie, co może w Wilnie tutaj w ogóle nie robiłam, a dla mnie tam to było takie coś ciepłe, dobre, takie rodzinne bardzo i chciało się tego słuchać non-stop przez całą drogę podróż do Polski albo z Polski do Wilna, gdy jechałam, to mogłam słuchać i słuchać i słuchać te nagranie i cieszyłam się bardzo, bo bardzo się tęsknię za rodzinnym miastem, za Wilnem, bo to jest... Trzeba wyjechać, żeby to zrozumieć, bo kto mieszka całe życie, to może tak nie odbiera się. Tęsknota jednak jest, ale już trochę takiego przyzwyczajenia, że ja jestem w Polsce, a nie w Wilnie. Niektóre rzeczy mnie tak czasem chodząc w sklepach albo po ulicy, jakich ludzi widzę, jak oni wyglądają, coś mnie tam przeraża, ale to jest moje rodzinne. I ja pewnie nie zmieniłabym, nie przemieniłabym i tak nie wyrzuciłabym ze swojego życia. To jest bardzo drogie. Kawałek mego życia. Może zaśpiewam Adama Mickiewicza. Między innymi Mickiewicza zrobiłam Niepewność. Zawsze wspominałam ten pierwszy mój występ w Muzeum Mickiewicza tutaj u nas w Wilnie, gdy śpiewałam i prawnuk Mickiewicza powiedział, no gdyby Adam żył, to byłby bardzo nowoczesny. Ja się bardzo cieszyłam. Bardzo bałam się tą piosenkę kiedyś pokazywać w Polsce, bo przecież Niepewność była śpiewana przez Grechutę, inaczej śpiewane, wszyscy znali. I tu nagle raz Ania pojawia się z inną melodią, z innymi rytmami. I co to jest? Pamiętam, jak na Helu wśród młodzieży, nie wiem, chyba tam było ze 30 jakich młodych ludzi, było 3 gitary i po kolei śpiewaliśmy. Ja pierwsze, co zaśpiewałam, pamiętam Niepewność. Była reakcja dziwna dla mnie, bo cisza była. Pomyślałam, że nie spodobało się. Ale póki do mnie następna kolej doszła, to do zagrania i nagle do mnie odwracają się i mówię, Ania, zaśpiewaj jeszcze raz Niepewność. Wtedy ja zrozumiałam, że błędnie to przyjęłam, bo pewnie oni muszą jeszcze przyjąć i zrozumieć to, co ja czuję. A czuję się świetnie właśnie w tym wierszu, w tym śpiewie, w tej piosence. No bo to ze mnie wyszło. A za trzecim razem też ze mną śpiewali, ktoś tam tańczył, ktoś tam znalazł jakieś do klaskania, do stukania przedmioty, bo to było akurat w zatoce nad morzem i naprawdę był fajna taka orkiestra, która mi wszyscy słowa znali i razem ze mną już za trzecim razem śpiewali, odważni, wszystkim spodobało się. I pomyślałam, że na dyplom licencjatu zrobię właśnie tą piosenkę, jedną z moich piosenek, Niepewność. I z orkiestrą pięknie zaśpiewałam, wykazałam się, czego nie spodziewali się, bo zawsze moja natura i wszyscy znają mnie jak liryczną śpiewaczkę. Natomiast zrobiłam coś innego z orkiestrą, i pokazałam, że mogę być zupełnie inna. Niech nie myślą, że ja taka cały czas tylko liryczna i liryczna. Nic się nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę. Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam. I tęsknię sobie, zadaję pytanie. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Baran, daran, daran, daran. Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. Znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest czy to jest kochanie? Baram, daram, daram, daram. Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie wiem.
pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w twoje zajdę progi. I wchodząc sobie, zadaję pytanie, co tu mnie wiodło, przyjaźń czy kochanie? Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, po tą spokojność do piekieł by stąpił. Choć małe żądzy nie ma w sercu moim, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na mej dłonie, lumba mnie jakaś spokojna się owionie. Zdaje się, że lekkim snem zakończy życie, lecz mnie przebudza żywsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Barandaram, daram, daram. Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, wiesz, czy duch mymi ustami nie władał? Pełen zdziwienia sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I zapisałem na końcu pytanie, co mnie natknęło, przyjaźń czy kochanie? Marandaram, daram, daram. Przyjaźń czy kochanie? Przyjaźń czy kochanie? Przyjaźń, przyjaźń, przyjaźń czy kochanie? Ja nie wiem dlaczego, jak gdy przyjechałam w ogóle do Słupska i wśród moich piosenek, których wykonywałam, odnalazła się jedna piosenka, która naprawdę gdzieś tam pozaczepiała duszę ludzi. Bo gdy miałam okazję śpiewać na moim koncercie albo występie Ktoś był, kto już był, to potrafili z sali prosić po prostu, żebym zaśpiewała piosenkę Nie mów. Cieszę się, że są już takie lubiane piosenki. Zresztą nawet pewnego razu miałam okazję dla wycieczki z Śląska też zaśpiewać kilka piosenek. To właśnie ta piosenka była tak wytypowana i poprosili mnie słowa, chwyty, żeby też mogli sobie zagrać, zaśpiewać. Zresztą powiedziałam, że są takie amatorskie nagrania, ale są na YouTube i cieszę się bardzo, że ktoś jeszcze śpiewa moje piosenki. Napisał ten wiersz Charles Fuster, natomiast nie wiem, bo to jest poezja XIX wieku. Dziś w internecie znalazłam, że tłumaczenie Andrzeja Jaworskiego. Mam nadzieję, że to właśnie jego tłumaczenie. I właśnie ten Andrzej Jaworski, jego lata życia 1866-1929 rok, to ja rozumiem, że to jest bardzo, bardzo dawne wiersze. Ale przepiękne, które naprawdę gdzieś czepiają serce naszych ludzi, dla których śpiewam ten wiersz. Nie mów nikomu, żeś szczęśliwy, szczęście to tylko ptak płochliwy. Umyka prędko chybkim lotem, nie mów nikomu, żeś szczęśliwy. Nawet po cichu, nie mów o tem, nie mów nikomu, żeś szczęśliwy. Nawet po cichu nie mów o tem. Nie mów nikomu, że jest źle ci, jak ptak, co zrywa się i leci. Boleśnie lęka lada szmeru. Nie mów nikomu, że jest źle ci. Niech w sercu twoim trwa ból szczery. Nie mów nikomu.
Niech w sercu twoim trwa ból szczery. Nie mów nikomu o miłości, ten ptak dzień jeden tylko gości. Króciutko śpiewa skryty w cieniu. Nie mów nikomu o miłości, wstydliwie milcz o swym marzeniu. Nie mów nikomu o miłości. Ja zapraszam wszystkich, wszystkim mówić o miłości, bo jedyne, co my mamy, musimy dzielić się miłością. Śpiewam jeszcze taką piosenkę Dziewczyny jesienne. Ma historię ten wiersz właśnie, ta piosenka moja, która była usłyszana i ten wiersz napisał Andrzej Torbus, krakowski poeta. A właśnie wybrałam tą piosenkę kiedyś, za program był, ja już nie pamiętam nawet dokładnie, gdzie było trzech wykonawców, to litewski program. I wybieraliśmy piosenkę, którą mam zaśpiewać, a ja uparłam się i powiedziałam, że ja będę po polsku śpiewać. Bo jak usłyszeli romansy, które śpiewam, to błagali mnie, żebym zaśpiewała jakiś romans, natomiast uparłam się. I ja pamiętam jeszcze tych trzech jurorów, którzy siedzieli akurat i słuchali, ich reakcje na oklaski ludzi, że oni długo mnie nie chcieli wypuścić z tej sceny. Później były zadawane różne pytania, a ja akurat pierwszy, tak, na pierwszy ogień mnie puścili i cudownie to było i wyglądało bardzo mile, bo zaśpiewałam Dziewczyny jesienne i cieszyłam się bardzo, że to było po polsku. Dziewczyny śliczne są od jesień. We włosach mają brząz i wrzesień. Pachną lawendą, pachną majem i z lata też coś pozostaje. Wiatr im przypina do sukienki wprost liści nieba smutny błękit. Do ucha szepce jakieś brednie, bo uśmiechają się niepewnie. Kasztanów noszą pełny koszyk i w portmonetce parę groszy. Szminkę na usta cienko kładą, na gapę autobusem jadą. Bez przerwy za czymś piętkę gonią, do kogoś wciąż bez sensu dzwonią. A gdy nadejdzie pierwsza złota, odejść nie mogą wprost od okna i na zamglonej, brudnej szybie palcem rysują serce czyjeś. Dziewczyny śliczne są pod jesień, we włosach mają brząz i pachną lawendą, pachną majem i z lata też coś pozostaje.
Droga Anno, w imieniu naszych słuchaczy uprzejmie dziękuję Ci za piękne piosenki, które dzisiaj zabrzmiały w Okienku Lirycznym i za treściwą rozmowę. Życzę, by zdrowie, szczęście i wena twórcza nigdy Cię nie opuszczały, a Wilno często Cię witało aurą pogodną i życzliwą. Do widzenia. Do miłego usłyszenia. Szanowni Państwo, już za chwilę pożegnamy się z Państwem, ale zanim się pożegnamy, przypomnę, że w dzisiejszym Okienku Lirycznym gościliśmy wspaniałą wykonawczynią piosenek, romansów i poezji śpiewanej, wilniankę z urodzenia Annę Pozlewicz. Program przygotowała i prowadziła Teresa Markiewicz. Do widzenia Państwu, do usłyszenia. Okienko Liryczne. Spotkania z poetami wilińskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wilińskich i kapel podwórkowych.